Oke guys, kita mancing di spot Melate, Ketapang, Kalimantan Barat ya. Inilah spot melatenya. Kami mancing udang lagi bersama-sama ya di spot Melate. Inilah spot Melate, Ketapang, Kalimantan Barat. Oke. Oke guys, ini spot melatenya ya guys. Ini pinggiran spotnya guys. Di Ketapang, Kalimantan Barat. Ini spot mancing udang di Melate ya. Itu keseruan kami di hari ini. Ini ada teman kita lagi galang motor air gas. Ini spot Melate gas, tempat kami mancing udang ya. Oke guys, ini spotnya ya. Kami bersama-sama mancing udang di spot Melate gas. Ini di Kalimantan Barat, namanya spot Melate, tempat kami mancing udang guys. Ya, di sana Melate besar gas ya. Namanya. Ikutin keseruan kami mancing udang di spot Melate. Oke. Ini namanya Melate kecil ya. Di sana ada teman kita mancing udang juga, guys. Inilah dinamakan Melate ya. Spot Melate mancing udang. Oke. Ikuti keseruan saya ya. Mancing udang di spot Melate hari ini bersama teman-teman, oke? Mantap. Oke, buat sahabat-sahabat saya yang sudah hadir, dan saya pun pasti hadir kembali untuk melakukan kegiatan sahabat saya semuanya, oke? Tetap semangat. Semoga kegiatan kita di hari ini tetap lancar, sukses ya buat sahabat-sahabat saya semuanya. Semoga tetap sehat. Alhamdulillah guys, poin pertama guys. Mantap. Guys, yuk guys.
Guys, eruk guys. Eruk guys. Guys, eruk. Ya, beruk guys. Mantap guys. Alhamdulillah guys, baru poin kedua guys. Yung kita. Oke guys, ini daerah Melate Besar ini guys. Ini pada mancing semua guys. Guys, beruk guys. Guys, beruk. Mantap guys. Guys, beruk guys. Mantap guys.
Guys, berok guys. Berok ya guys. Ada game. Pokoknya ini yang paling masaan. Ini yang paling masaan. Kakak depan demikian, yang tekong mas.